Ka khualzinna hi leitungah huihpi langin kei hong nawk e. Nung le mai-ah meivom pi-in hong lia hong dak, ka khualzinna lamtawp ka tung zo dia. Sepna peuh a langpanna ding pahtawina sang gensiat tamzaw. Ka lei mit tawh en le lungkiat huai lua leitung, ka kha mit tawh en leng Pasian mu ing. Vanlau Kha Siangtho aw, kei tha hong guan in aw, haksat om lohna mun hong lempih aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei hong ompih in aw, nang lo in kal khat zong kikhing zo keng. Haksatna mual le guam hong kantanpih in aw, ka liammate khempeuh hong damsak in, na angsung hong sial in aw. Ka khualzinna hi leitungah huihpi langin kei hong nawk e. Nung le mai-ah meivom pi-in hong lia hong dak, ka khualzinna lamtawp ka tung zo dia. Sepna peuh ah langpanna ding pahtawina sang gensiat tamzaw. Ka lei mit tawh en leng lungkiat huai lua leitung, ka kha mit tawh en leng Pasian mu ing. Vanlau Kha Siangtho aw, kei tha hong guan in aw, haksat om lohna mun hong lempih aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei hong ompih in aw, nang lo in kal khat zong kikhing zo keng. Haksatna mual le guam hong kantanpih in aw, ka liammate khempeuh hong damsak in, na angsung. Khuale lawmte, inn ah i hong ci ngaih manin ah, tawmcik khat dai in maw. Topa kammal mun khat hong sim ning ei. Johan Johan a lian 5 a neu 34 panin ah 35 ciang. Tua ciangin amaute in, "Sia aw, kote tungah tua an hong pia tawntung in," a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Kei pen nuntakna an ka hi hi. Ka kiangah hong paite ngilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umte dangtak ngei nawn lo ding hi," a ci hi. Ute naute, tunin i nuntakna sungah thu-um lo mite kibangin leitung tawmvei a ding ngaihsutna bek tawh nungta hi lo in ah, tua Jesu mahmah a na ne in ah, tua Jesu hong piak nuntakna tuite i dawn ciangin ah, ei a ding lungnop khamuanna bek om ahih lam tunin ah hih Topa kammal in hong theisak hi. Tunin hong pai mimal kim khempeuh, Topa mai a zong mi khempeuh tunin lungkham sinkham in ah, dam lo in ah nong pai zongin, thanem in nong pai zongin, tawmvei sung Topa tawh hun i lakna sungah lungnuam khamuan Topa maipha en ding hang. I vekpi in en in ah, dingto in ah, i nuntaknate Topa mah ki-ap in, i hunte kipatna tawpna dong i kalsuan dingte Kha Siangtho hong luahsuk nadingin ah eimaute ki-ap ding hi hang a, a nungah keiman Topa tungah lungdam kohna hong nei ning, thu ngen ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa na hoih hi. Topa, hun le nite kisian, natna satna in leitung khuaituamin, kilemlohna ngal le sate dimin, himah taleh Topa na kammal in ah kikhel ngei kei. Nong itna in Topa ciangtan nei kei, kikhel ngei kei. Tuni-in ah Topa na tate tungah nong itna kicing. Ko a dingin Topa nuntak tawntungna tui nong pia hi. A sia thei lo, a muat thei lo Topa, khomun nuntakna tawntung van pan nong khiatsuk a, hihte ka nek uh ciangin Topa lungnuam khamuangin ka om hi. Leitung tawmvei a dingin ngaihsutna hileh Topa thanem mah nung, dah mah nung, lau mah nung, Topa ka pian uh zong kisik mah nung. Tuni-in ah nang kong muh khak man un ah Topa ka lungsim uh Kha Siangtho in hong hei in, tuni-in ah na mainuai-ah Topa nang tawh khawlkhawmin nang tawh ka kiho theih man uh nuamin na min kong phat uh hi. Tuni-in na mai hong zuan na tate khempeuh lungnop khamuanna hong pia in Topa, lungim sinngim hong paite Topa vanzang takin na mainuai-ah na maipha hong zongsak o Topa. Tuni-in ah lawhcin lohna tangsapna nei mite Topa na mai lawhcinna kicinna tawh Topa na mai hong zongsak ngiat in. Nupite Jesu min tawh thupha pia ing, papite Jesu min tawh thupha pia ing, khangno khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Naupang note Topa thupha hong piaksak ngiat in. Na pawlpi sungah Topa hih bangin ah, aw, lihna launa patauhna dipkuatna sung pan na mai hong zong na khe phungah Topa hong kinga na tate tuni nangma mainuai-ah Topa na Kha Siangtho in hong tuam inla, ka lungsimte na Kha zong hong hei inla, a tawntung nuntakna lampi mu thei a, tua ciktui dawn a, tua a man a sia thei lo ante ne a nuam a sa ngiat dingin, tuni Topa biakpiaknate, sermon-na, chairman-nate, tikhana, lasakna, na hoihna khempeuh Topa nangman hong zang inla, na Kha Siangtho in nong luahsuk a panmun nong lak ding uh cin, mimal kim khempeuh nuntakna ka hunte uh Jesu min tawh na khut muansah hong ki-apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Sunday school te hong pai vo leh. Halleluiah. Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni in ah kei ka lungdam mahmah in ah, kei bang nisim in ah zong biakinn ah kikhawm in teci pangpang leng a la Pasian phatna la sasa leng a ut hi ing in ah, tuni in ah ka lungdamna, Topa in ah kei kum 65 ciang dong maw, hong kalsuanpih, hong tonpih Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Tua ka lungdamna zong pen bang hiam cih leh, nong na ngaisak tentan un ah maw, Topa kiangah lungsim takpi tawh thu i nget leh Topa in hong pia taktak hi cih zong, tua zong tu le tate i na theih dih un ah hong deihsak in. Bang hang hiam cih leh thungen ci-in i kam bek tawh i nget hi lo in ah, lungsim kha pumpi i nuntakna tawh Pasian tungah ki-ap takpi a thu i nget ding kisam ahih manin ah, tua thungetna thupi, thungetna i a thupina hong ngen nuam ing. Kei tungah Topa i hong lah thupha tampite sung panin ah, thungetna in ah kei tungah na Topa in a tawntungah eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian i cih pen, eite tawh hong om takpi ahihnate kei tungah a tawntungin hong kilang tawntung ahih manin ah, Topa tungah lungdam mahmah ing. Ka neu lai in ah, kum 2 kum 3 sung khawng ka nute ka pate in ah, ka pa pen ngalkap sungah om in, tua ka nipi in hong it lua ahih manin ah inn lamah hong omsak hi. Tua sungin ah nu le pa tawh i om loh cih pen haksa mahmah in ah, ka nu, bangci dih, i nu le i pa kingai mahmah maw. No nu le pa tawh a kikhen ngei na om kei uh le bel thei kei nu ci-in ah, i nute pen kingai mahmah in ah, bang khat peuhpeuh hi le zong i nute mah kingai ngaungau hi mai. Nu le pa kingai in ah, ahi hangin ah, thungen ngen in ah, thu ka ngetnget ciangin Topa in hong kilang zel hi. Amah in hong ompihna hong kilang tawntung in ah, ka mang sung hi leh, ka tak sung hi leh, vantung mi ahi zong, Abraham in ahi zongin ah, Elijah bang khawngin a mu zel in maw. Kei tungah Topa hong kilang tawntung hi. Tua bek tham lo in ah, ni khat, kuamah tungah zong ka ngen ngei het loh khat hi in, ka pano, ka pa lai maw, nungah hong pai Sia David Khai a pa in bel thei bek in ah, ka pate kiangah thanglamah pai ding cih tak ciangin ah, vanleng tawh pai ding hi in ah, tua ka pano in hong tha. Hong tha in hong thak ciangin ah ka upa tawh, amah ka pano i a tanu u pen tawh ko teng hong tha suk, hong tha in ah Kawlpi pan ah vanleng tawh leng ding hi in. Tua sung takah bang ngaihsun ka hiam cih leh, ken tua kei piangthak zo e. Piangthak zo ka hih ciangin, kei tui kiphum lo in si leng pen, vantung ngam ngah lo ding ka hih ciangin ah ci-in, ka pate ka nite, ka panote ka nite tung khawng, ka siapa uh tung khawngah, tua ka siapa uh pen, tu-in ah Pu Siante i khua a sia masa penpen pa maw, Sia Thang Kam hi in ah. Tu hun in ah, ei RC te hi leh pen, tui kitheh thei in ah ei tuiphumte pen, tua bangin ah, kum cing lo a tui kiphum lo hi, hong ci ahih ciangin kei zong ngaklah lua. Tua ciang ni khat, tua Kawl ka paisuk tak uh ciangin ah, kei zong vanleng tual ah, vanleng a leng hi ta. A pai ta maw, vanleng bel a pai. A masa a dam a pai in a nunung ciangin a hat semsem ci leng. Kei zong Pasian aw, nang a om takpi na hih leh, kei hih vanleng mai-ah tai ding hi ing. Tua ahih ciangin ah vanleng hawlpan thakhat in a khawlsak den leh, Pasian om taktak hi ci-in ah, nang pen kong um taktak a, kong muang taktak ding hi. Kong upna sa banah ci lai ka hi ve. Tua ci-in tua leh, kei zong thakhat in ah vanleng a pai hi ta. A nih vei a kilehna hi ta maw. Kei zong vitsa kuamah a kipai thei lo e tua sung takah. Ahi hangin ah Pasian singkhaw na om leh, vanleng hawlpak in ah, hih vanleng khawlsak lian hen. Tua hi leh pen Topa, nang na om lam taktak ong thei ding hi ing, ci-in ka tua ka cih ngiat ciangin ah, vanleng a leng ding hi kim lai pen, kei ngei tu-in lian ciangin vanleng hawlpa thiksa khawlsak lian e. Khawlsak lian in ah, tua ciangin ah, vanleng tual ah, vanleng zum a nasemte in ah, bang hangin nang vanleng mai-ah tai lai ziang na hiam? Na sih dih lau lo maw? Lau keng, Pasian om, Pasian kei, Pasian tawh om khawm, Pasian kei tawh om khawm ahih ciangah Pasian in kei pen hih vanleng hong taihsak het lo dih hi cih upna nei ka hih maninah hih vanleng mai-ah tai hi ing ci. Tua laitakinah Kawlpi a bu mah e. Tua ka tui pe pak sin ka kam kiong hak. Tua hong ci inah, nang vanleng in hong taih hen a le pen, hih vanleng i taih, nang na tai maninah ko mi tampi tak kibuai dih hi, hong ci ai ve. Pasian in no hong buaisak lo dih, tun zong a khawl lian ve leh, ken Pasian tungah, Pasian a om takpi na hih leh hong pai in cia Pasian sing ka khawl ngiat hinah. Pasian in kei hong taihsak lo hi, tua hi ciangin khawlsak lian hi, vanleng khawlpa in zong khawlsak lian ahih maninah, Pasian a om taktak mah hi ci inah, ka ciamteh hi ci inah tua ngen ing. A ulian tengin zong hong sam ai ve, a zum khanah. A yang kei bel lau peuhmah lo, a bu khawng, a mang khawng hi ta leh. Na lau tuan lo, na lau lawmte cihna le. Na lau dek lo, hi se ai ve. Lau dek lo inah, kei zong pau suk lel. Tua leh ka pano inah, nang a koi bang hun kikal a, hih vanleng mai na tai man na hiam ci, ka pate teng uh a om khawm ngingek ka uh ciangah. Ken bel Pasian singkhawn nuam ka hih ciangah, amau mithek en ngiaungiau inah a tai ziau kai ve. Tua pen, tua panah Pasian a om lam taktak pen, tua paninah kei bangin kum 9 ka phak ma in maw, Pasian a om lam pen thei sitset ka hih maninah Pasian tungah ka thunget dite cu ka lung tun i, ei bangin i ngen ciang, Lai Siangtho i sim ciang, na lungsim na kha na pumpi tawh thu ngen in cin, khat veivei ciang i lungsim taktak Pasian kiang tung lo ai ve, i kam bek tawh thu kingen thei maw. Tua hih maninah, tua ka lungsim takpi tawh Pasian tunga ka thungetnate, ka singkhawnate Pasian inah hong dawng inah tuni dong ciang, kum 65 zani inah cing. Tua hih maninah, hih dong ciang hong kem, hong cing Topa hanginah ka lungdam hi. A tawh kikal ah zong tampi tak om inah, tua kei inn lamah ka om sung teng in pen, kei tangah bangah om kisa ka hih ciangah, tun mi tangah te a ding thu ka ngetna pen tua zong a pai hi maw. Tangah te a dingin thu ka ngetsak tawntungna. Tua cianginah, keimah tate mahmah zong pen tangah bangah omsak lo ding. Keimah ngiat inah, kem ding, cing ding inah, Pasian thu tawh mat pattah ding cia maw. Keimah i ka ngaihsut ngiat hi. Tua leh, ka nungak inn lamah ka pa tawp zawh ciang, ka ciah toh cianginah, thu ngen zel inah, tua cianginah, Topa inah ka thungetnate ah manglamdang hong pia hi. Manglamdang hong pia inah ka pasal dih pen tuhun lai-a hong piak hi in, a hiang ken pen a min, Thawng Khua Yam na pasal dih hi ei hong cih ka mang sungah hong piak ngiat ai ve. A tua pen a Thawng Khua Yam la ko ka theih khat zong om lo ve. Ai cianga hi bel, ka nau Thawng inah, U Khawm aw, Phunoma putek pa, a zi si dih nang khong, a zi kik a pai dih hi bak te, ung cih sa de amah bel. Ciamnuih hat mahmah inah. Tua cianginah, ka ten ni lian, ka ten uh le hong, ka ten uh hi nai lo. Kei zong ka lawm, ka pasal dih pen hong pai pai inah a hiang ken bel ngaih dih mahmah, ngaihsun thei vet lo, ngai thei mahmah lo hi ziau lel. Kei sangah kum la tam zaw maw. Ai cianga tam zaw pek hi inah. Tua ngaih dih ngaihsun lo inah, bangci dia. Kei, tuhun pau dan ci leng, kei bel pasal nei dia kinging nai lo ci ni. Kinging nai lo ka hih cianga pasal nei dia ngaihsun nai vet lo. Ahi hanginah, ni khat ni ciang ka pa inah, na neih loh phamawh hi, na kiten loh phamawh hi, hong cih ciangin. Kei zong heh mahmah mihing i hih cianga maw. Bangci ei i ngaih khawng la hi loin, kei i pangual khat tawh kiteng dih cih pen haksa mahmah hi ve. Tua i cianginah, khat veivei cianginah ngaihsun zel ing. Tua ka pa i hong cih a nunung ciangin ah ken zong ka pa thu, ka nu le ka pa thu mang ka manna bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah maw, ka mang mah a ka pa in hong cih ciang kei, pa aw, kei pasal nei nuam nai lo hing, sang kah lai dih hing ka cih leh ka pa in bel ngaihsun in ah, nong hehpih nan ka thu hong mang in hong ci ai ve. Tua ka thu hong mang in cih ciangin pen ka pa pen ngalkap bu hi in ah ama khut nuai a mi a tampi tak a om tuate i ama thu a man miaumiau pen kei a tanu lel takin ah thu mang kei leng pen kei i thuak dih pen haksa mahmah dia ngaihsun kai ve. Tua i cianga ka pa thu mang in ah, ka kama thu mang phot hi phot ai ve. Aw le a nunung cianga, aw le ci ngawngaw. A zing cianga tamsi vak dih tuni tak banga, bang ci aw le ci pan kai cianga. Tua tua hi. Tua le kei amau khua pasal nei a ka pai ciangin ah Sia Khual i hong let that zawh lian ciangah, ka manga teng lian pen Sia Khual, amah min pen phawk vat kai ve, ken bel Pasian tunga ka nget hi napi in ah, amah bel a min zong phawk nawn vet lo. Ahi hangin ah tua, nidanga ngam sunga ngamdaih thungetna ka thunget pen Pasian in ka lungsim takpi tawh thu ka ngetna Pasian in ah kei pasal ding hong pia. Cih ciangin ah tu laitak khangnote zong nungakte tangvalte na hi uh zongin ah, ei hong it dih cih pen ei mihingte in ah i mit tawh i muh cianga hoihsa, kilawmsa cih khawng hi in maw. Ahi hangin ah Pasian tungah i nget dih thupi mahmah. Pasian in ah ei a dih a hoih penpen hong ngelsak a, kei a dih bang a kum tam mahmah hi tam mah leh, a nunung ciangin kei bang teeksuah pah ziauziau leuleu in maw. Tua bang khawng hi in ah, bangbang ahi zongin ah Topa thu ka manna hang, Ephet sungah, Ephet 3 bangzahna, zongno zong theisiah lel vak uh cin. Na nu le na pa thu na mang un. Nu le pa thu manna in, cih khat maw. Ka dawh sim pak ning e. Hih Ephet sungah bel hong sim masa ning maw. Ephet a lian 6 a neu 1 pana, 1 pana 3, 1 pan 3 maw. Tate aw, na pate uh thu na mang un. Na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in, cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin, nang a dingin thu hong hoih in, leitungah na khan a sau ding hi, ci. Tua ciang, Kolose sung khawng zong a om in tua bel sim nawn kei ning in. Tua ka manga tua hong, kei bang ut lo in ah, kei bel ihmu thei nawn lo ka hih cianga. Tua khatvei ka ihmut pak leh tua Lai Siangtho munte hong pia. Hong piak cianga, aw, ken, kei tapidaw hing cia, ka pa, ka nu ka pa thu mang kei leng, kei pen tapidaw ka hih man om lo dih hi ta a, ci. Ka pu, tua tawh, thu mang ka pai ni ciangin ah, ka mang sungah bian hong phawk kik ka, phawk lian e. Topa banga khuapheh banga takata vit ca, amah hong lak ziau ahi ve. Ka thuak sungah, ka thunget, ka mang hong lak kik ziau in ah, Topa na phawk kik pan tua hi in ah, nu le pa thu i man cih khawng pen bel Pasian in ah, kei bangin zong thei nawn lo ka hih hang Pasian in ah, kei a dia a hoih pen hong ngelsak ahihnate zong, Topa tungah lungdam ing. Ciangin ah ko nupa zong ka thupha sante uh, Zangkong ah zong inn, tua hun laitakin ah taihkhan zong ei ai nge haksa mahmah lai ahi hangin, Topa in ah inn hong, inn taihkhan zong hong deihsak in ah ka nupa un. Tua zawh ciangin ah, Topa in ah pasal hong neihsak pen, ta zong tanu li hong pia in, kei bangin ah, ko bangin ka nupa un ka cih uh ciangin ah, ei mite in bel tapa mah kici in, a yang ko nupa in bangci ka hi uh hiam cih leh, ko tanu teng, tanu li nei ung in tapa li a nei ding hi pah hi ung ei ka cih uh hi in. Ko bel lungmuang taka Pasian muang taka om in maw. In tua dong Pasian thupha. Tua hi in ah ka pa uh Zangkong panin ah pension la in, a tawp ka khawl uh ciangin ah, khua ah Laibung ah kum 4 sung om in, tua sungah zong Topan thu tampi tak hong lak. Kei zong neupa kipan zawng mang hausa maw. Neupa kipan lo khawng a tho ngei hi mel lo ih cianga, nu le pa vaksa bekah a ki-om lai hi in ah bangmah sem nai lo tua leh. Tua bangah ki-om in, a yang Topa in ah ka nuntak zia dite uh hong lak. Tua ciangin ah a khua ah inn hoih mahmah zong hong lamsak in. Tua inn hoih mahmah zong ka lam uh pen, ka ngaihsut kikkik ciangin ah, bangci hiam cih leh, tu hun a, nidanga tua myone council cih khawng, party cih khawngte, tua hun tak lai in ah nasia mahmah hi in ah, a tuate zin hong pai ciangin ko inn vive ah hong kitungsak in, ka inn uh pen, bangci dia, a siang pen khawng, a hoih pen khawng dan na hih tuak in ah, uliante zong hong tung in amau zongin theihpih mahmah hi. Tua ciangin ah amah inn ka lam sung mah un ah, motor accident in ah kum 2 sung vilvel pen tho thei lo maw, tho thei lo in ah a zun ek siakin om, pulpit tung pan hin, sorry, Topan maisak hen a, siakin om, an a kam a bah in om in ah kum 2 sung kisilsak, hanawtsak, zingsang sim in ah maiphiatsak, hanawtsak in ah, tua bangin ka hih ngiatngiat hi in ah, a tua pen ken zong Pasian tung, mi in zong na pasal a si dih hi bang hi ci, ci hong kici ai ve. Ci cianga ken bel ka pasal bel si lo dih hi. Hih pen a mai hong piaksa hi ciang a man hong damsak loh phamawh hi ci, kei bel Pasian tungah leiba sik banga ka sik ai ve. Tua pen bang hiam cih leh, Topa aw, hih ka pasal zong kei ka deih hi lo a, nangmah in hong piak hi. Tua hi ciangin ah kei ka nu ka pa thu ka manna, tapidawte in ah ka nu ka pa thu man dih a kisapnate kei tungtawn in ah hong lak in. Tu-in ka pasal si leh mi in ah ukhawm in, a nu a pa thu mang napi in meingong pa ei hong ci dih hi. Tua hi ciangin ah, nang a dingin ah hong nungtasak in ah, khuavak hong tangsak in hi ci-in ah tua thu ngenngen in. Tua leh kum 2 zawh ciangin ah, kum 2 ciangin ah ko kum 1 val deuh suak ven, kum 1 val deuh ciangin ah, Mandalay a pai in, Mandalay pan ah hong bawlsak in, dam pah hi lo, a yang suang khawng a khe a khaisak in, kei mahmah siam ah sem in ah hi in ah, tua tawh Pasian in ah damdam in ah, hong kalsuanpih to in damna hong pia. Topa in ah i thungetnate Topa in ah hong dawng. Ken Topa kiang bangci ka hiam, tua banga ka cih, Topa aw, nang in hong piak ahih manin damna nong piak kei leh ci-in ah Topa tungah ka kiko ciangin Topa in ah, Lai Siangtho Jeremiah 33, a neu 3na ah, nong sap leh kong dawng ding a, ei pau in bel lon ငါ pak nawn keng. ငါ့ကိုခေါ်လော့၊ ငါထူးမည်၊ သင်မသိနိုင်အောင် နက်နဲသောအရာတို့ကို ငါပြမည် ci-in ah Topa in tua hong ci-in ah, ka mang sungah hong lak maw. Tua hun lai-a ei project tha cih khawngte a om hi nai lo ei ve maw. Ahi hangin ah Topa in ah tua project tha khat hong khiatsuk in ka thunget ciangin ah tua project tha tungah Lai Siangtho munte hong at den in ah, ken laibu khat tawh ciamteh in ci banga hi in ah, tua pen zong Pasian i hong lamlahna hi in, haksa mahmah in ah, meingong dek liang in ah ka om ahi zonga Topa in ah ka pasal zong ka thungetna tawh hong damsak kik, bangbang hi zong hong damsak kik in, tua damnate khempeuh Topa kiangah lungdam ka ko zel uh a, Topa aw, Hezekiah kumpipa bangin ah kum 15 hong damsak lecin ka tate in pen boih ngah man dih hi cih bel Pasian tungah ka thungetna hi maw. Tua leh Topa in ah kum 15 bek hi loin maw, a lamdang pia thupha hong pia leuleu in ah, Amah a dam ciangin ah Tedim ah Tamah khawngah Soldier Board ukkatha khawng, council khawng cih khawngah hong sem in. Tua ciangin ah Mungzua bangah a lamdang ka ngaihsut ngei vet lo uh maw. Ei i nget zong ahi lo, Pasian in ah Mungzua ah dollar thasum tampi tak hong pia in. Ko zong ka nupa un kilamen lo, amah pension zaw i cianga, pension zaw i cianga i tate khawng sang kahsak zo di maw, kahsak zo lo di maw cih bel a haksa mahmah maw. Ko Tawzua khawng panah Tedim khawng a sang kahsak di cih zong pen a ol lo hi inah. A yangin Topa inah Mungzua ah hong puaksuk in, Mungzua ah zong mission nasepna tuamtuamte sem inah. Tua ciangin ah Mungzua kum 4 bang dollar thasum pian, kei a zi nangawn zong dollar 2000 hong pia inah, tua pen ka tate uh tawh a hoih phet kha cin maw. Tua lai hunah pen sum thek tawm ahih ciangin ah zong, a hiangin ah Topa i hehpihna bel kicing lua kei a dingin maw. In vanleng, helicopter, pangka nih neite, pangka khat neite tampi tak om in tuate ka pa uh i a uk ahih cianga, ko zong, ko nu ta teng zong tua vanlengte tungah tuang. Ka siapate uh zong hong tuang inah. Tua khawng ka ngaihsut ciangin ah Topa hehpihna bel a lamdang mahmah hi. Ko i ngaihsut zawh loh, ngaihsut ban loh dollar thasum hong pia Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Tua bek loin Zangkong ka tunsuk uh zong ciangin ah Topa mah inah hong hopih inah, biakinn kipat di bel hong hopihna tawh ko zong ka nupa un kipanin thu ngen inah tua tawh na hanciam in, biakinn lam ding inah hi inah, a hiang inah a tuamtuam maw. Pasian na i sep ciang inah pen ze-etna pen a kim a pam panah, i kim i pam, i nung i mai, i tung i nuai pan inah, i tung pan inah nguah bang inah hong zui ziahziah in, i kim pan inah huihpi bangin hong nawk inah, nuai pan inah tuipi bangin, tui khang bangin hong khang in hi mah taleh Topa inah a tate hong ompih in tun Zangkong ah zong biakinn zong Topa in hong pia. Tua biakinn, Topa aw, ko bang tawh biakinn lam ding ka hi uh hiam ci a man biakinn lam hong sawl ciang inah, Joshua sunga Lai Siangtho mun nei tampi tak hong pia maw. Nang kong ompih ding hi, lau ken, na patau ken ci. Hangsan in cih khawng maw. Tua Lai Siangthote ka sim uh ciangah tua hi inah. Tua kipan, tua pen, tua zong ka kipat uh ciang inah zong, ko zong a bang tawh kipan di cih bel ngaihsun lo. A hiang Pasian inah hong sawl ahih ciang Topa nang na hong sik ni teh cih bel kei bel in ka up ngiatna hi. Tua ahih ciang Topa inah hong sik inah, a lamdang tak inah ka pa uh pen 96 ciang inah Malaysia a UMW company te i amau i makaipi ding inah hong koih leuleu inah dollar thasum mah hong pia hi. Tuate khempeuh khawng ka ngaihsut uh ciangin tuna pen kiphatsakna tawh kong ngen hi lo inah, Topa inah i kiniamkhiatna, dollar thasum sang ta lehang mi tung, mi khawng i zawnsak loh ding thupina khawng maw. Tua kei bang inah, tua bangin ngaihsun zaw ing. Topa inah ama nasep nading zong tampi tak hong sik ahih man inah lungdam mahmah ing. Tuate khempeuh ka ngen ciang inah, Topa in a tate thu i nget nak leh, lungsim takpi tawh thu i nget leh, hong ompih, hong zawhpih inah, a man lam hong lakin hong makaih tawntung. I theih loh lampi ah Topa in hong kalsuanpih tawntung hi. Tua mah bang inah kei bang zong sih nading a tuamtuam om hi. US tun zawh ciang bang, nih vei thum vei bang zato ah kitung in, a hiang in Topa inah hong ompih ahih man inah, nuntakna tuni inah hi noteng mai-ah zong thu ngen thei dingin Topa in ka nuntakna hong kawm lai ahih manin Topa tungah ka lungdam ing. Nomau tek mah in thu nong ngetsak uh. Hih sungate bek hi loin, mun tuamtuam panin zong thu hong kingetsak ziahziah ahih manin a Topa inah nuntakna hong pia kik zel, hong pia kik zel ahih manin, thu hong ngetsak khempeuh leh ko tungah itna tawh hong pia, sum le pai, nek le dawn tampi tak hong piate khempeuh tungah Topa inah a thupha tampi tawh hong thuksak inah, mailamah zong tu le tate ading inah, mi i pawlpi adingin thungetna tawh kei a dang a ka hih zawh khat zong om lo ahih manin ah lupna tung pan ah thungetna bek mah tawh hong panpih hi ing. Tua ahih ciangin ah i nuntaknate ei a hi lo a, ei tawh hong omkhawm Pasian, Emmanuel Pasian a cih belin, Topa in bel kei tawh hong omkhawm taktak hi, kei Pasian hi deuh hi ci a, kei bangin kei ID bangah a ngaihsun liang ka hi ve. Aw Topa, kei a taktak hi ci, nang kei a hi ci, ci a na, Topa tungah ka lungdam phadiak hi. Haksatna tampi ka tuak dite khempeuh zong Topa in ah hong hepkhiatsak in, a lamdang in ah hih tengah hong puak in, hih tengah zong hong tun ciangin ah tanu teng thum le hih tengah tapa nih zong hong pia a, tuate le tuuno nga, tu-in ah tuuno nguk tawh Topa tungah lungdam a ko thei dingin Topa in thupha hong pia ahih manin Topa tungah ka lungdam mahmah. Hong cing hong kem, zun le ek siakin ka om laitakin zong hong cing hong kem. Topa in hong piaksa tanu teng mahmah zong Topa in ah thupha hong piaksakin, nu a it siam le mailamah zong amau nu a it siam, amau i tate in zong amau a it siam dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Emmanuel Pasian in eite tawh omkhawm hi cih tua la khat mah hong sa nuam put dingin maw. Kei bel nidang bek a kipan bel Tapidaw Innkuan a cih pen Sanpiah Khristian Ing Thawng a cih, a ti thawng nuam nu ka hih manin ah, ka innkuan nu zong pen Tapidaw nuntak zia tawh nitak kikhop ka hih theih zahzah un ah ka na hanciam uh, thuhilhna, nitak kikhop simin ah tate zong Lai Siangtho simpih, thu ngetpih tawntungin tua banga ka hihnate uh zong Topa in ah thupha pian hong piaksa tanu tengin zong hong it mahmah ahih manin ah lungdam mahmah ing. Tu-in ah Pasian min phatna ka sak dih bel, kum thak nipi a sa ning ka cih hi in, ahi hangin ah kipia laite tu-in ah zong sa veve ning maw. Jesu a min bangzah ngai hiam? Jesu a min bangzah ngai hiam? A um ta dingin ah, gimna natna damsak a nuam, launa a hawlkhia ta. A zan ngawp lungsim damsak hi, dahna lungsim nuamsa. Kha Siangtho kial vahna pia hi, a ngim mi tawldamsak. A to suangpi ithuai minpha ngalpan na belhna hi. A tam bel itna hehpihna a kikholhna lian hi. Jesu ka lawmpa, tuucingpa, ka siampi, ka kumpi, ka Topa hinna lam a pha, pha tawntung a ba hi. Topa in Kha Siangtho ngilkial khempeuh zong Kha Siangtho ngilvahna biakinn pan pia kim ciat ta hen. Hei le, Bible study hun tomno khat la nuam hang in a maw, i Lai Siangtho bu na na lem un a. Hei le, nung nipi in a i kivaikhakna, khat le khat i kihanthotna te i ciamteh hiam aw? Tu kum bang kum ci pak hi a leh, piakkhiat kum, piakkhiat kum ahi mah dun, ahi mah bangin a kisin ngiat ding hi hang. Piakkhiat kum hi in a kipiakkhiat kum hi lo maw? Hehpihna tawh hong zui vo, piakkhiat kum. Khatvei lai. Khatvei lai. Cih ciang kipiakhia lo ding cihna hi lo in a, ahi hang i bulphuh nop phadiak pen piakkhiatna hi. Kipiakkhiatna hi lo hi. Not sacrifice, but giving. Tua pen a gen nuam hi hang. Tua ahih manin piakkhiatna i cih pen bang hiam cih leh, neihsa lamsa le sum le pai piakkhiatna hi. Kipiakkhiatna i cih pen i hun tha le ngal kipiakkhiatna hi in a, tua pen kilamdang hi ci gen nuam hi hang. Pasian in a kipiakkhiatna pen bang hun bang hun in a, sun tawh zan tawh 24 by 7 a tawntung a, amah hun i piak ding hong am ngiat Pasian hi in a, tua pen i hunte, i tha i ngalte, Pasian hong piak siamna pilnate a kipan i kipiakkhiat ding pen bel, tua pen bel a thupi mahmah. Tua banah i bulphuh phat nuam a, nop a pen bang hiam cih piakkhiatna a gen nuam hi hang. Tua piakkhiatna sungah sawma khat, sawma khat piakkhiatna in a, seh sawm suah seh khat cihna hi. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. 10 sung panin a khat, sawma khat thu tuni in a, kalsim in a tawmta tawmta zom ding hang a, tuni in a tomcing lungngai khawm ding hi hang. A masa en le hang, Abraham ahi mah, Abram in a sawma khat a pia masa pen hi. Piancil a lian 14, a neu 19, 20na pan en le hang, amah in thupha pia a, vantung le leitung a bawl sang pen Pasian in Abraham thupha pia hen, na galte na khut sungah a hong pia sang pen Pasian in thupha ngah hen a ci hi. Abraham in na khempeuh sawma khat ama tungah a pia hi, ci-in a Abraham a min a kikhel ma nangawn in a sawma khat piak na na pan hi. Hih a tangthu na na damin na na en un a, tuni in a hong sau lo khat hi. A nihna en le hang pen, Jacob in a sawma khat kamciam hi ci. Piancil a lian 28, a neu 20 pan 22 ah, tua ciangin Jacob in thuciamna khat bawlin, Pasian in kei hong ompih a, hih ka paina lampi ah kei hong kep a, nek ding an le silh ding puan hong piak a, lungnuam takin ka pa inn ah ka ciah kik leh Topa pen ka Pasian hi ding a, khuam in ka phuhsa hih suang pen Pasian inn hi ding hi. Keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawma khat nang tungah kong pia kik ding hi, a ci hi, ci-in a Jacob in a sawma khat piak ding na na kamciam hi. A thumna, Moses le siampite in sawma khat piak ding na na hilh uh hi. Thumna, Thuhilhkikna lian 14, neu 22, neu 25 panin leng, a kumkumin na lo uh ah a piang, na khaici panun a piang khempeuh sawma khat na pia ding uh hi. Topa na Pasian uh na zahtak tawntung nading uh na theih nadingun, ama min a ten nading a teelna mun Topa, note Topa Pasian mai-ah na an uh, na lenggahzu uh, na sathau uh sawma khat le na bawng honte uh le na tuuhon tacilte uh na ne ding uh hi. Topa na Pasian un a min koih nadingin a teelna mun pen Topa na Pasian un note thupha hong piak ciangin note kiang panin gamla lua a, no a dingin lam a sau luat manin sawma khat na paipih zawh kei uh leh tuate sum na suah ding uh a, a sumte tunin Topa na Pasian un a teelna munah na paipih ding uh hi, ci-in ah tuhun lai danin ah cash, debit card cihte, Zelle cihte om lo ahih manin ah amau a lei pana piangte zong, a khuai vulnate pana a piang khempeuh i sawma khat sum suah inah pia ci ahi zong inah, tulaitak ei bang, US bang diakdiak ah ganhing lah kikhawi kei, huanate zong lah, ei nek khopkhop ciang ahi maninah, i sungah ei i kha sum pan, sum i ngah khempeuh sung paninah sawma khat cihna, tua pen koi lai-ah pia ding cih tawh kisai inah Topa in a teelna mun ci-inah, tuni inah ZCC Columbus pawlpi ah min pia hi manin i min kikhumna munah i piak dinga, inn lamah i khak ding hi lo hi cih zong Lai Siangtho tungtawn inah gen nuam hi hang. Inn lamah i nu i pate i khakna sung paninah amau sawma khat a khia ding hi a, ei kha sum pana i ngahte pen ZCC Columbus pawlpi ah i piak ding hi cih gen nuam hi hang. Moses le siampite na piakna, next. Siampi Laibu 27, 30, 32na, leitang panin a piang khempeuh khaici hi taleh, singgah hi taleh, sawma khat Topa a hi a, Topa dingin siangtho hi. Sawma khat pen Topa a hi ci ngiat hi. Pasian a, mi khatpeuh in sawma khat a piakna khat peuhpeuh a tan nop leh, amah in tua banah nga ah khat behlap ding hi. Bawnghon, tuu le keelhon sawma khat khempeuh le a cingpa ciangkhut nuai-a a pai ganhing khempeuh sawma khat peuhmah Topa dingin a siangtho hi ding hi, ci-inah Moses le siampite in zong sawma khat piak ding na na hilh hi. A lina le a tawpna, kamsangte in zong sawma khat thu na na gen hi, ci-inah kimu thei hi. Nehemiah lian 10 neu 35na, i leitang panin a piang anpalte le singgah kungte panin a gah masa khempeuh a kumkumin Topa biakinn ah puak ding ka kiciam uh hi, ci-inah. Tua ciang Amos a lian 4 neu 4 pan 5na, Israel mite aw, Bethel a mun siangtho ah va pai unla, tua lai-ah khialhna va bawl un. Gilgal ah va pai unla, va khial semsem un. Zingsang simin biakna va pia unla, ni thum simin sawma khat pia un, ci-inah, hih a Lai Siangtho mun en kik le hang sawma khat piak ding na na gen a, Amos a lian 4 a neu 4 pan 5na en leng, tua ciang Malakhi a lian 3 a neu 8, 12na en leng, keimah in note kong don nop thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah a na om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong zet un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Tua ciangin na gam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi, a ci hi. Cih mah bangin ah sawma khat pen Pasian in kei a hi ci ahih manin ah i piak kei leh hong guksak uh teh ci mawk hi. Tua ahih manin ah sawma khat a kimin ah biakinn ah i puak ding. Khasum 2000 i san leh 200, 3000 i san leh 300, tua pen i piak ding hi ci-in ah hih sungah gen nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian i neihsa sawma khat pen Pasian in hong ngen ahih manin ah, tua pen bang hang bang ding hiam cih leh i cidam nading, i nopsak nading, vantung kongkhakte kihong in ah thupha i san nading ahih lam pen Lai Siangtho Thuciam Lui tungtawn ah kimu hi. Thuciam Thak ah sawma khat lian genciatna lian om lo hangin ah pia un hong dim ding hi ci ahi zongin ah, tua ciang sawltak Paul uh mahmah in ah pen sawma khat sang a tamzaw a piakna kimu thei hi. Bang mun ah kimu hiam cih leh, Korin nihna lian 8 a neu 3na, Paul in a nasepna a panpih thu-um mite amau hih theih zah sang a tamzaw pia hi ci. Hih theih zah sang a tamzaw pia in ah, tua tak ciangin ah Galati lian 6 a neu 7 na, khaici themkhat a vawhte in themkhat la ding a, tampi a vawhte in tampi la kik ding hi ci-in ah, piakkhiatna thu uangtakin na gen in ah, nung nipi a i genna tungtawn ahi zongin ah, Thuciam Lui ah zong limtakin na gen hi. Tua ahih manin ah hih piakkhiatna sungah a tomin khup le hang, sawma khat Topa ahi a, ama neihsa hi. Tua ahih manin ah sawma khat kimtaka piakin i paipih ding Topa deihna ahi hi. Bek tham lo in ah piakkhiatna sungah sum le pai a kipan neihsa lamsate i piakkhiat ding pen i tua i simna tungtawn ahi zongin ah, mailam ah zom toto ni in ah, piakkhiatna i thupha cih pen tuni-in Sia Cin Cin hong gen ding a, te naute, nung nipi kikvaikhak mah bangin kum thakah piakkhiatna i hanciam ngiat ding. Nidangin ah pek khat i khiat leh pek nih, nasem nei khat in ah pek nga tungah 10, 10 tungah 15, 20 i piakkhiat ding pen kisin ngiat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh piakkhiatna in ah ngahkikna, Pasian hong kisin ta peuh un, hong kisin ta peuh un. Piakkhiatna thu i gen tak ciang bang tawh kibang hiam cih leh, nupi naupai cilte tawh kibang hi, nauhaihte tawh kibang hi. Bang hang nauhaihte tawh kibang ci hiam cih leh, nauhaih tung vua pen an ne zo lo in ah, a sung khawng nim in ah, a pawng uh bang kiam phot zezen ahi ve. Tua khit tak cianga an hong nek thei uh cianga khang han han, khang han, khang han, khang han ahi ve. Nupi nauhaihte tawh kibang ahi ve. Tua ahih manin i zak cil pen bel Pasian hong kisin ta peuh un. Tuni bangzah in i ready hiam thei lo. Nidangin ah kum lui sungah pek nga khiaten tuni 10 i kiging hiam? Nidangah pek khat a khiaten tun pek nih i kiging hiam thei lo. Pawlkhatte bang, tua ding ah pek khat mah. Pawlkhatte in ah, oh, Lai Siangtho zong ci, tu kum piakkhiat kum i buang ci-in ah zong kiging kha ding ve. Pawlkhatte tun lungsim bang kitawngtawngsak ta hi ve maw. Ben ci den ca upa tuanpui in hong ap ta ding ahi ve. Kitawngtawngsak, pawlkhatte in ah dena bang ngaihsun kha lo. Ahi hang tun ngaihsun nakin ah sinpung ding neng hong ci ding ahi ve. Tua pen nupi nauhaihte tawh kibang hi. Sin ding hi hang, kisin ding hi hang. Pasian kammal in ci ahih manin ah kisin ding hi hang. I ip sung, i bengkawng sung tawm zaw tuan lo, kiam zaw het lo ding hi. A beisa in ah 300 kim ngah hang a, tuni in ah bangzah i ngah hiam? Sum le pai thu i gen tak ciang bel haksa ka sak mahmah thu hi. Ahi zongin tua i genna in ah i kideihsakna, i cidam nading, i hauh nading, i nopsak nading Pasian kammal in ci ahih manin hangtaka gen ngam hi. Kisin ding hi hang, piakkhiat kum. Piakkhiat kum. Kisin ding hi hang. Tua ahih manin, ute naute, kei a kipan kisin ding hi hang. Khan ding hi hang. Topa'n hong zawngsak zo lo ding a, Topa thupha sawma khat nidang na man ngei kei leh, Topa kiang mawhmaina ngen in, bang hang Topa ahi i piak kei khak leh, tu kum piakkhiat kum kisin ding hi hang. Topa na telsiam ding leh, a kisin ngiat in, a kisin ngam ngiat in ah thupha hong pia hen. Nasem nungak tangvalte zong nasem hi hang. Part time i sep leh part time tungtawn a pia ding, 10%. Full time leh full time tungtawn a pia ding. Ka nu ka pate in pia khin ahih man kei kul nawn kei cih bang om lo. Nang inn kham pen nang inn kham. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Kisin ngiat ding. Amen. Topa dinga i kizawh zah ciat i khenkhiat sum le pai sawma khat cip piakna mission fund-te Topa tungah apna nei ni leh. A siangtho a vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa nangmah in 2021 kumte nuamtakin hong kantanpih in ah, tuni-in 2022 Topa a nih veina nangmah biakpiaknate na phusa ZCC Columbus pawlpi sungah mipi hizah bang Topa nat le sat kawmkal panin ah biakinn sung tun na men lungdamna thakin kong ko masa uh hi. Topa tuni-in ah nangmah biakpiak nadingin kong kiluikhiat uh Topa, lungsim pumpi taksa bek hi loin nong piaksa thuphate sung panin ah Topa Pasian, sawma khat ahi zongin, Topa Pasian citpiaknate ahi zongin, nangma adingin ah Topa khamangthang ngam mial nasep nadingte ahi zongin ah ka kiphal zahzah ciatciat uh Topa na mai-ah kong kilui uh hi. Topa piakkhiat kum ci-in ah na phusa pawlpi in ah thulu ka phuh mah bangun, tu kum in ah Topa nangma tungah kisin ngam takpi in a cihtak a limci a siangtho a namtui biakpiakna teng pia zo dingin ah thakin tu kum in thupha hong pia ta in. Nong piaksa thupha sum le paite Topa kizak kizekna zong Topa a zang a zek Topa nangmah hong hi pen ta in. Hong piakhia mimal kim innkuan nuntakna ah zong Topa Pasian, nangmah in Topa thuhkikna hi ing na cih mah bangin Topa amaute adingin ah Topa na vantung thupha leitung thuphate a kicingin ngah zaw semsem in, piakkhiatna a limci zaw semsem hong lui zo tano innkuan bangkua mimal teng hisak ta in. Jesu min suang na khut kong manuai suak kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Hello, tuni biakinn le online pan hong kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong muak masa ung. Tuni thuzaksak nading teng le lungdam ko nading teng hong tangko nung. Tuni Upa Kim Pau te innkuan in Sunday School te phitza a lim mahmah hong pia ahih manin ka lung uh dam mahmah hi. Kum thak sungah amau innkuan ading thupha nak kong honna hong hi hen la, Topa in a mite adingin thupha nak ahi zo den ding thupha hong piaksak ta hen. Kum thak sungah amau innkuan adingin thupha nak kong honna hi hen la, Topa in a mite adingin thupha nak ahi zo den ding thupha hong piaksak ta hen. 2022 a khatveina upa meeting, siapa thungetna tawh meeting hun nuamtakin kipan thei hi. A thukhensat khatna ah 2022 board deacon uniform lei ding hoih kisa a, puansai ah hong vaikhaksak dingin khatna ah siapa, nihna ah Upa E Pau, thumna ah Upa Pau Pute muanna tawh kiseh a, amau teel bangbang lei kim ciat dingin kithukim hi. Nihna ah 2022 kum sung tawntung siate le upate thupha puakvakna ah nai 8 le lang AM in tungin nai 9 AM in vak kipat den theih dingin hoih kisa hi. Thumna ah khathak thupha puakvakna ah siaten hong makaih den ding uh hi. Lina ah zel tungtawnin sumpiak vai a lem nading geelna tawh checking account thak khat bawl ding kithukim hi. Nai 7 le lang PM hunin Upa E Pau thungetna tawh meeting nuamtakin kizo hi. Lungdam. I cell group i neih masa nung Friday noptakin Pasian hong gualzawhpih ahih manin i lungdam mahmah hi. Tua ciangin maikal ciangin cell group pen nai 7 le lang Friday ni om ding hi. I Lai Siangtho simkhop ding pen Late nambat 119, tang 1 pan tang 16 ciang hi ding hi. Bible study i chapel room ah Wednesday ni nai 7 le langin om ding hi. A thulu ding pen gamtat hoih om lo upna in a si hi. James a lian 2 a neu 26 sung hi ding hi. Tuni thuzaksak nading le lungdam ko nading tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam. Bye. Zaksak pak ding pawlkhat om in ah, a masa in lengla om kha hia, lengla mundang pan hong zin om kei maw? Om lo, ei teng hi hang ei. Media teng genna bang mah in ah cell group kipan tang a nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah tua kipan numei pasal, nupi papi, nungak tangval, naupang i vekpi in ah i cell group ciat a pai ding hang a, ei cell group ciangah i pai theih nading hanciam ni maw. Mi cell group ah pai lo zaw in ei cell group ah, bang hang hiam cih leh ei pen innkuan khat i hih mah bangin ah, nidangin i kimaingap kei zong tun kimaingap ding hi hang. Amen. Amen. Cell group ah pai ciat ni. Lai Siangtho tang kikupna zong nuam mahmah in ah, tha kingah mahmah hi cih gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Bible study zong lawphuai mahmah in ah, nung nilai ni in ah ka kikup uh thulu pen Pasian gam le ama dikna cih pen bang hiam cih maw. Tua nilai ni pen gamtatna hoih om lo upna in a si hi ci. Tua ahih manin ah, i pawlpi messenger group khawngah i kidawndawn sangin ah Bible study ah pai leng maw, khantona om zaw dingin um ing maw. Tua ahih manin ah hong pai ciat un. Mang Lai Siangtho bung pua un, Kawl Lai Siangtho bung pua un, Zo Lai Siangtho bung pua un. Kikum ding hi hang, Pasian kammal mah a phi kidawngsak ngekngek ding hi hang cih tua gen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah Sunday school te tawh kisai in ah, Facebook ah zong kitangko in ah, nung nipi zong kitangko in ah, sangah pre-K mucu a kahsate bek mah in ah Sunday school ah nong ap nading uh maw. Nu le pate in ah tuni zong pawlkhat kitelkhial in ah, mucu kah nai lote hong khakha hi uh teh. Tua pen nong telsiam ding uh ah, nung kum in ah siamahte in haksatna nei hi. Bang hang hiam cih leh amau le amau hong pai thei nai lo ahih manin ah, i Sunday school naupang teng i a nin nangawn hong siansak uh ciang amau zong haksa sa mah kap didek liang in ah. Tua ahih manin ah nu le pate in siamahte i hehpihna in ah, mucu a kahsate bek amau le amau hong pai thei ta hi maw. Tua ahih manin ah tua ciang bek nong khak nading uh tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah i kum tawh kizui in ah pawlkhatte pen vanglak thei mahmah hi ve. Junior ding, inter ding, ahih kei leh pre-K ding, KG ding cih vanglak thei mahmah i kum tawh kizui in ah. Tua bang dan a vanglak om leh nu le pate in ah siamahte kiang na na gen pah le cin hong kingaihsutsak ding hi. A huampi a i gelna hi in ah, tua dan le in ah tu hamtang ding, tu pelmawh ding cih hong hi pah sam lo maw. A pelmawh ding bel pre-K kah nai lote bel hong pelmawhsak hi ve. Hehpihna tawh maw. Pre-K kah nai lote pen bel bang siamahte in tansian hi ding pen hong lemtak sam lo hi ciang maw, a nu le pa lai sam lo hi ciang a, tua pen kitheisiam ni. Tua banah i cih mah bangin ah nu le pate in ah kum khat in ah khatvei peuhmah i naupangte a dingin ah tua khat nekna dawnna i pelmawh dan i hanciam ding maw. Piakkhiat kum bek ahi lo in ah, i thupha dawhna in tua hanciam ngiat ni. Pizza maw, ZCC maw, ahih kei leh hot dog maw, makaite in hong vaihawm dingin ah, i huan tawmte pen ahi thei leh pen makaite in gim lo mahmah in maw, ei kikhawm thawi sa pai zizin amau pen bel khawlvei le tak kai a belpi hong tawi kei kai tak ciang i kikhop zong kiana mahmah mai va. Tua ahih manin ah America teng ahih manin ah mang dan mah, mang an mah tawh kipat ta le hoih lo ding hiam? I mohen kha le i sanpiuh pen bel amau dek tang tawi kei kai bel piang sam lo mah tawh bel mangmang buan kei liang ahi pen. Tua khat kihanthawn kikik nuam hang ei, Topa'n hong telsiamsak ta hen aw. Amen. Kong lasak diu pen December 31 ni worship night a ka sak sawm uh in ah, dam lo ngei ngai teng tawh kisa thei lo ciang a, macin a buai ciang a hong sak kik ung ei. Kum thak. Na sia ing uai. A uniform hong tung nai lo tua hang e. Khai lei vekpi ding khawm ni na. A uam thungetna khat nei khawm ni. A masa lungdam ko ni, lungdam bawl kum thak sung in ah dam lo tam peuhmah hang a Topan damna hong pia kik maw tua. Lungdam ko zei a dih hiang, hong kikhawm zo nai lo te a ding thu ngetsak ding hiang. Tua tak ciangin ah, a tamzaw in thei kha ding hang a, i Zogam ah CNF te in ah mun hong luah nuam in ah kibuai khengkhang peuhmah hi. Tua pen thu ngetsak ding hiang, Topa in ah na hong sep ngetna thu ngetsak ding hiang. Thautawi kipawlna tuamtuamte hong omna hangin ah mipite a ding lauhuai mahmah hi. Tua pen Topa in hong kep ngetna dingin ah thu ngen ding hiang. Kawlgam a ding thu ngen ding hiang. Te naute a diakdiak USA blue state te ah biakpiakna pia khawm thei nawn lo in ah biakinn uh khak hi. Tuni biakpiakna i piakkhop theih lungdam ko ding hang a, biakpiakna kinei thei napi in ah biakinn tung zo nai lote a ding thu ngetsak ding hiang. Nat le satte kawmkal ah Topa in hong kep manin ah lungdam ko ding hang a, tuate pan Topa in hong kep toto nading thu ngen khawm ding hiang. I vekpi lungsim kituak takin thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kong biak Topa Pasian, nangman hong kepna hangin lungdam kong ko hi. Topa Pasian, lungdam bawl kum thak hun sungin ah, aw, khuahunte siatna hang, nat le satte hangin ah Topa Pasian, aw, lungmun tunga om in nangma damsak ding bek ngak in ah, Topa Pasian, kong kikonate uh Topa nangman hong dawng a, Topa Pasian, cidam ludam maitai takin na biakbuk siangtho nong zuansak kik, damna nong pia kik, lungdam kong ko ngiat hi Topa. Na hoihnate hang lungdam ung ei, damna nong piakna hangin lungdam ngiat ung ei. Pa Pasian, nangman Topa, aw, biakpiakna hong pia zo nai lo, dam siangtho nai lo, aw, nasep silbawl maban a zom kik thei nai lo pawlpi mite a ding thu kong ngetsak hi. Topa, nangma kiang pan om a damna, Calvary singlamteh tawh nangma liamma hang damna ka ngahna uh Topa Pasian, aw, pawlpi mite tungah Topa, nangman tua damna nong piak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Aw Pa Pasian, na hoihnate hong musak ngiat o. America leitangah Topa Pasian, nat le sat le haksatna tuamtuamte hangin ah damna Topa Pasian hong piak ding thu kong ngen uh hi. Lihna launate kawmkal pan nong hotkhiat ding thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, biakpiakna nuamtak pia kik thei nai lo, aw Topa Pasian, thu um mite a ding thu hong ngetsak ung ei. Topa, damna hong pia in, nat le sat le haksatna tuamtuam panin nangman hong honkhia in, nangma biakpiakna nuamtak ka neih theih kik nading Topa Pasian, nangman hong kem in. Topa Pasian, damna mangpipa aw, kote kong nget kong thumnate hong dawng in ah Topa, aw, thatakte hong guan in, Topa Pasian, damna thak hong guan in, nasepna maban ciat mah a suan kik zo ding na tate hong hehpih o Topa, lungdam ung ei. Aw Topa Pasian, nangman hong hehpihna, nong itna hong kilawmsak kik in Topa. Aw Topa Pasian, Kawlgam a ding thu hong ngen ung ei. Zogam a ding thu hong ngen ung Topa. Kawlgam ah daihna hong tungsak in, Kawlgam ah nopna, lungnopna, aw, Kawlgam ah nangma hehpihna Topa Pasian hong tunsak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Aw Pa, Zogam a ding thu hong ngen ung ei. CNF te hangin ah Topa Pasian, lihna launa haksatna tuamtuamte om in, aw, thautawi kipawlna tuamtuamte hangin lihna launa haksatna tuamtuam om in, Topa, kote in tel zo nawn kei ung ei. Topa, na mite, Zomite kong nget kong thumnate uh nangman hong dawng in Topa, nong hehpihna nangman hong kicingsak ngiat ta in. Topa Pasian, nangman bittakin hong kem in. Aw, kong nget kong thumnate hong dawng in Topa. Gal lak sa lakah galphual a om ka u ka naute uh, ka nu ka pa uh, sanggam u le naute, ka khuapite uh, ka mipi ka sapite uh, ka gampite uh, Topa Pasian, kote mah tawh a kibangin ah Topa bittakin hong kem in. Na hoihnate tawh hong tuam in, Kawlgam ah Topa Pasian, galkap kumpite hi zongin, aw, CRPH te hi zong, NUG te hi zong kizopna Topa nangman a lamdangin na hong sem in. UN te le gam tuamtuamte tawh kizopna Topa a lamdangin na hong sem in. Kote na Topa Pasian a hoih zaw ding tel kei ung Topa. Nangman hong sem in Topa Pasian. Thautang mai-ah ka nuntakna hong kem in. Aw, nat le sat mai-ah ka nuntakna hong kem in. Lina launa haksatna kawmkal ah ka nuntakna hong kem in. Topa ka hihna khempeuh ah nangmah minthanna hisak ta ing. Thu um mite kong kikonate Topa Pasian nangman hong dawng in ah, Kawlgam ah Topa daihna hong tungsak ta in. Na hoihnate hong musak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, kitangsapna tuamtuamte ah nek ding dawn dingte hi zongin, om nang khawl nang kitangsap mite hi zong Topa nangman an na pia in. Aw sum le pai kisamte sum le pai na pia in Topa. Aw om nang khawl nang shelter a kisamte shelter na pia in ah, inn le lote a kisamte Topa nangman na na pia in. Nangman na na sik ngiat in Topa. Kote in ah Topa ka ngaihsutna hun ban lo hi. Ahi zong nangma thei lo in a piang khat zong om kei Topa. Nangman Kawlgam ah na hong sem in, Kawlgam ah a lamdang in nangma vangliatna, nangma in nasepna kong mu nuam ngiat uh hi, ka lunggulh ngiat uh hi Topa. Nangma ompihna hong tungsak ngiat ta in Topa. Tuni lungsim kituak takin ZCC Columbus pawlpi in nangma mainuai ah kong thum hi Topa. Nangma nasepna ko Topa hong ngak ung ei. Hong ngaklah ta ung ei Topa. Gam mite kahna aw, gam mite gentheihna aw, Topa kote na ngaihsun zo kei ung ei. Kote in zangam nawn kei ung ei Topa. Kawlgam ah suahtakna hong tungsak in Topa. Nangma hehpihna, nangma i ompihna, nangma i vanna, nangma i angvanna khutnuai ah gam mite Topa Pasian nangman hong kem ta in. Halleluiah, nuam ung ei Topa. Tuni nangma mai-ah hih bangin a cidam ludam takin ah lungdam ko thei ding le deih le sapte pulak thei dingin ah, hun le nite nong pia, damnate nong pia kik a ka lung uh dam hi. Aw Pa Pasian, a dam nai lo, aw nangma maipha zong nuam, na biakbuk hong zuan nuam mahmah ahi thei nai lote Topa Pasian, lungsim hangsanna, lungsim kizawhna kisamte lungsim damna hong pia in ah, aw pumpi damna kisamte pumpi damna hong pia in. Kha cina mite kha damna hong pia in Topa Pasian. Bang hang hiam cih leh Topa, kote na neihsa khat zong om kei Topa. Inn le lo, mawtaw, sum le paite, neih le lamte, silh le tente nangman hong kop hi Topa. Aw ka cidamna mahmah zong kote kikep zawhna hang hi kei Topa. Nangman hong piak damna hi Topa. Aw Pa Pasian, hunte zong kote khut sung om peuhmah kei Topa. Aw Topa ma, Topa man ngen lo a nong pia oxygen huihte mahmah zong Topa Pasian, kote lei zawh ding hi peuhmah kei Topa. Nangman hong piak Topa, nangman hong hehpihna hang bek tawh ka ngah uh hi. Tuate hangin ah Topa thupha nakpi pha kote nuntakna hong kem Pasian, nangma dingin ka nong piak hunte, neihsa lamsate, tha le ngalte, aw Topa Pasian, na biakbuk siangtho ah kote mah tawh kibangin ah hong kiluikhawm zo ngiatte ka suahna in Topa nangman hong hehpih in. Lungdam ung ei Topa, tuni nangma mainuai ah lungsim kituak takin ah kong ngetnate Topa nangman hong pia ding na hih man lungdam kong ko uh hi. Hih thu teng khempeuh Nazareth khuami Jesu min kha bek suangin ah thu ngenin hong ki-ap ung ei, sangin Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Worship team te dawnna in ah khut beng in ah i vekpi in ah maw, tu nawn lo in ah khut bengna tawh muak zia a ding hi. Halleluiah. Topa hoihna mah pulak leuleu ni. Amen. Kiciangtan lo. Topa hoih hi kei ci-in ah Topa hoihna pulak leuleu ni maw. I nat leh zong i natna sung pan Topa hoihna mu ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin ah i cinatna khawng zong phun sek kei ni. Topa in hopih nuam hi. Amen. Topa in sek nuam hi. Beel sek pan sek sek nuam hi lel hi. Amen. Amen. A sia pen nangawn ah ei a ding hoih ngelsak hi Topa hi. Amen. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei innkuan sungah. Pulak khawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa kei tungah khut beng kipsak. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, nasemte nasepna, inn omte inn omna, naukemte kemte nau kemna, sangkahte sangkahna, kha nih thum. Topa. Amen, amen, amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah, kha nih thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Tuni-in ah online pan kikhawmte damna pia nuam mah in, Topa hoih hi online kikhawmte suahtakna pia ding a, damnate hawm kei ding. Amen. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Halleluiah. Tuni-in ah a hing biakpiakna a deih i Pa ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna i hih theih zahzah ama khephung zuan ding hi hang. Tuni-in ah Jesu khephung ah na khempeuh kicing hi. Peter kiangah a dang nangte sang nong it zaw hiam a ci Jesu in tuni-in nang le kei dong ta hi. Na lungkhamna sang nong it zaw hiam ci ta hi tuni-in ah. Na haksatnate sang nong it zaw hiam, tuate tungah thuneipa ka hi a ci Jesu hi. Tuni-in ah Jesu khephung zuan khawm ni. Na omna mun ah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sin nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam, nang hong mu nuam si, hong tel zaw sem nuam si. Nang sung nai takin nong pom maw. Leitung nate sang, leitung nate sang. Amen. Halleluiah. sek pha in. Ka hawmthawhna uh teng sek pha in. Ka kiphatsakna uh teng sek pha in. Oh, ka kampauna uh teng sek pha in, Kha Siangtho. Oh, Topa, tuate sangin nang kong it zaw hi. Tuate sangin nang kong it zawhna Topa ka lungsim uh puah pha in. Ka ngaihsutnate, oh, puah pha in Topa. Lungdam nuam ing Topa. Oh, puah pha ding Topa nang kong nei hi. Hong sek pha ding Topa nang kong nei uh hi. Oh, thuthak, thakthak hong pia ding. Oh, Topa nang hong nei uh hi Topa. Oh, nang bek mah in Topa nong puah pha thei hi. Nang bek mah in Topa nong suaktasak thei hi. Topa damlote tungah damna pia thei Topa nang hi. Halleluiah. Ka lungsim tawng ka kiphatsakna, ka gitlohnate uh Topa nang nong mu hi. Oh, tuni tuate khempeuh Jesu min tawh ka tui suahsak uh hi. Jesu min tawh ka tui suahsak uh hi. Jesu min tawh khawlkhiat uh hi. Hihte ko a ding hi lo hi. Hihte nang a, na tate a ding hi lo hi. Hei, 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 Jesu min tawh pai khia kia le tuate khempeuh. Hei, la, la. Oh, damlohnate paikhia ta hen. Hong hehna khempeuh paikhia ta hen. Muh theih, muh theih loh galte khempeuh Jesu min tawh paikhia ta hen. Ka lungsim ka kha pumpi, lungsim ka kha pumpi. A vekpi na mai-ah kong lui, kinei om lo ka hi mahmah in kong ngia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh na mai-ah Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh. Ka lungsim ka kha ka pumpi. Topa mai-ah kiselsel seh dah in, hong mu lel hi. Na hihna bangbang pulak lecin suahtakna kingah lel ding hi. Nang na suakta ding a, na innkuan suakta ding, nang tawh kikhoih kha khempeuh suakta lel ding hi. Hei, halleluiah. Na lunggulhna hong tel Topa hi. Na lunggulhnate hong pia i Pa Pasian hi. Lungdam ko ing tuni-in ah. A hing biakna kong pia ka hihna khempeuh. Na omna munah, na omna munah. I hih bangbang Topa kiphung suan ni. Jesu kiphung suan ten damna ngah hi. Amen. Sin nei lo in kong kisung hi. Nang bek tawh hi kei, na sak ciang bek hi kei. Deihna khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nangmah nong damsaknate mu nuam ung ei Topa. Ka suahtak lohna leitung hehnate pan Topa nong suahtaksak ung ei Topa. In nong pom maw. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha pumpi, ka lungsim ka kha ka. Oh. Yes. Hallelujah. Amen. In kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in. Hallelujah. Oh, Kha Siangtho puakkhia nung ei. Kha Siangtho, oh, puakkhia nung ei, Kha Siangtho. Lungsim ka kha ka pumpi. Ka pumpi. A vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hi bangbang in kong ngia hi. Thank you. Topa nang ka bangkim vuah tungah thuneipa na hi. Ka haksatnate tungah thuneipa nang na hi Topa. Ka ngaihsut hoih lohnate tungah thuneipa nang na hi. Halleluiah. Topa lungdam ngiat ung ei Topa. A thukzaw in tel semsem nuam ung ei Topa. A zaizaw in nang zong semsem nuam ung ei Topa. Ka kalsuan simin Topa nangmah ompihna musak semsem in Topa. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Praise the Lord. David kumpipa in ah Pasian biakinn sungah om pen nuamsa mahmah ciang kawlgit khat bang ut ziang ci ziang hi. Amen. Eite le tua bang a sun zo ding i biak Pasian thupha pia ta hen. Amen. Mun dang ni 1000 om sangin ama sungah ni khat om nuam zaw hi. Amen. Topa min phatna khutbetna tawh nei khawm sia ni maw. Wow! gualzo Jesu hi, amen. Gualzawhna pulak to siasia dia. Satan tung, Satan tung, gualzo pa. Khatvei lai Satan tung. Satan tung. Hallelujah. Praise the Lord. Tuna na lam sungin ah, kawngnate bei ta. Lungtang natnate bei ta. Lungkhamnate bei ta. Amen. Praise the Lord. Jericho kulhpi bang a gol te bei ta hi. Tuni-in ah i haksatna tam pah bang i thupha san ding tam semsem hi. Amen. Praise the Lord. Topa maipha zang khawm lai ni. Hallelujah. Oh, kong ngam Jesu, nong itna. Oh, hong it lua ve Jesu. Khuazinna hi leitung lamsuk lamto a, khua ulte nul zel in, khituite nul zel maw. Khuavak sung na pai a, khuavak sung na pai a, khua ngiat na zong aman hong Hey, amen. Lungsim tawng pek pan hong sang na hong sa hi. Kuamah lawn ngam, kuamah lawn ngam hi lo, mi phakte na lo. Suang tawh den ding uh mei, a mawhna na maisak. Oh, meigong nu sumpiakna, meigong nu sumpiakna, manpha sa Topa hi. A pahtak numeinu, a khempeuh na ngamsak hi. Hey. Music te tung in hong phat ni, khutte la in hong phat ni, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim kong pen pan kong samna nong za hi. Ciktui bang ka, ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang ding. Hong hehpihna hi, amen. Amen. Halleluiah. A lian pen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in a niam pente nong it hi. Amen. Lungsimte tumin hong phat ning, khutte ngamin hong phat ning. Khum ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Oh, haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Music te tumin kong, music te tumin hong phat ning, khutte ngamin hong phat ning. Khum ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Tuni-in ah Kha Siangtho in ah i lamalte ngaikhawm in ah sa lehang, nang nuntakna hong lawng thak ding hi. Kuamah lawn ngam lo numeinu. Kuamah lawn miphate na lawm, sang tawh khen ding numei, a mawhna na maisak. Meigong nu sumpiakna manpha na sa hi. A pakta numeinu na khe bek na namsak hi. Ciktui bang, ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang den, guntui bang a luang den, nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in a niam pente nong it hi. Music te, music te tumin hong phat ning, khutte ngamin hong phat ning. Topa maingat kawmin, Topa mitsuan kawmin tu-in ah ama min phatna la sa khawm ding hi hang. Hong zawn kei ding sanggam u le naute, tuni-in hih la tungtawn nang le kei hoih ding hi. Praise the Lord. Thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Na haksatnate nusia in ah Topa phat ni. Music te tumin, music te tumin hong phat ni. Khutte haksatnate sialsial seh dan in Topa phat lel ni. Amen. Khum ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Jesu, ken hong it lua ing. Oh, mite kei hong pahtawi zo, kei nong om ding hi. Na thu mang lo, na thu mang lo in kong tai dite piang kidang in, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zaw, bei hun nei lo, mong nei lo in a kip tawntung, sihna pan hong suak ka sa. Amen. Topa aw, nang kei nong itna, hey. Hong it lua hi. Mite kei hong pang pai sawm, nang kei nong pom den hi. Amen. Praise the Lord. Nang thu bang lo in kong taisan na. Jesu hong it lua ung e, Topa hong it lua ung e. Jesu hong it lua hi. Mite kei hong pang pai sawm, nang kei nong pom den hi. Praise the Lord. Nang thu bang lo in kong taisan a, nung ngei in nong tel kik hi. Itna aw nang tawh, nang pa kei nong sam hi. Thupha nong pia hi. Jesu tungah i lunggulhna zahzah, itna zahzah kiko khawm ding hi. Halleluiah, Topa. Hong it ta ung ei Topa. Hong it ung ei Topa. Kha Siangtho aw, hong it ung ei. Topa, hong it ung ei, Jesu aw, hong it ung ei. Lungdam ung ei Topa. Oh, a bei thei lo nong hi. Oh, a kam thei lo Topa, nangmah nong hehpihnate hang. Halleluiah. A siangtho aw, nang Topa. Jesu aw, nang ka damna hi. Jesu aw, nang ka suahtakna hi. Jesu aw, nang ka bangkimna hi. Jesu aw, nang ka lametna na hi. Jesu aw, nang ka khamuanna na hi. Jesu aw, nang ka hih theihna khempeuh nang a hi. Oh, ka nuntakna aw, Jesu nang a hi. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Halleluiah, Jesu. Halleluiah, Jesu. No, Jesu. Nangma hopihna aw khumte za nuam. Oh, nangma na hopihna khum sungsung hi, Jesu. Ka nuntakna nong no suaksak hi. Khamuanna nong pia hi. Praise the Lord. Tuni-in ah Jericho kulhpi bangah gol ka natna uh, COVID-19, mukkhuh natna, thisa natnate, Joshua le Israel mite Pasian a phatna hangin, otna hangin, a cim mah bangin tuni-in ZCC Columbus pawlpite phatna le biakpiakna hangin ZCC Columbus pawlpi sungah hihte khempeuh Jesu min tawh paikhia ta hen. Hey, Jesu min tawh ka tangko uh hi. Jesu min tawh ka tangko uh hi. Jesu min tawh ka tangko uh hi. Hey, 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 hey. Hey, khut beng kawm ciahciah ni. Hey, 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 hey. La, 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 la. Oh, shi, la, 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 la. Oh, sha, la, ba, ba, ba. Oh, ka gualzawhna Topa nang na hi. Ka gualzawhna Topa nang na hi. Ka gualzawhna Topa nang na hi. Pahtawina kong pia uh hi. Hoi, pahtawina sang pen kong pia uh hi. Pahtawina sang pen kong pia uh hi. Pahtawina sang pen kong pia uh hi. Minthanna sang pen kong pia uh hi. Minthanna sang pen kong pia uh hi, Topa. Oh, ka zak ding na kammal Sia Cin Tung panin ka muak uh hi. A neu pen pan lian pen dong kitangsap uh kammal teng pulaksak ta in. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for everything. Holy Spirit, thank you for Holy Spirit. Hallelujah. Topa lungdam kei ung, i nuamsa zungzung uh ei Topa. Nangmah tawh kiho nuam penpen ei Topa. A dangdangte sang nuamsa zaw ing. Mun dangah mi tampi ka om sangin Topa nangmah biakbuk sungah nilang ka om nuamsa zaw ing hi Topa. Nangmah tawh kihom a nuamsa pen ing Topa. Oh, Topa na vangliatnate zong muak ung. ZCC Columbus pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dong zang ding na hih manin ah Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Ka lagiat uh hi. Tua upna zong ka lagiat uh hi. Hong upsak lo Topa khanin na nasepna khempeuh ka hawlkhia giat uh hi. Jesu min tawh lagiat ung ei. Praise the Lord. Pahtawina minthanna khempeuh nang kong pia uh hi. Jesu min suang lungdam kong ko hi Pa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin a lungdam ing ei. Tuni Pasian thugen theihkikna Pasian in ah hunpha hong pia ahih manin ah ama min siangtho ka phat hi. 2022 adingin ah biakinn hizah mete a zuan kik thei dingin ah Pasian in hong piak manin ah lungdam hang. In ah kum thak sung teng bei dektak mawk hi ve. Cina vive a mete in kei bang a tawm nat penpen dan. In ah ni khat ka nat pen a tawm nat mahmah dan. In a dangte bel a na thuak mahmah dan in maw in tun hizah tak i dim kik manin ah Pasian tungah lungdamna zong pulak hang ei. In ah Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Sawltak a lian 20 a neu 35 a tungteng bek sim ni maw? Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi. Pasian in ah i simkhiat Lai Siangtho tungtawnin ah thupha hong pia ta hen. 2021 sungin ah bang thulu nei hiam cih leh gahkhiat kum i ci a. Tua lai gahkhiatna tawh kisai in ah Lai Siangtho simsim leng in a tawpna bang om hiam cih leh a dangdangte ci ei ve. Gahkhiat ding pen kua in ah, kua Lai Siangtho sungah Galati a lian 5 a neu bangzah pan? 19 pan 22 ei na. Lot ngah lo 22 dong mete hin. Tua hi in ah, tua lo Lai Siangtho mun dangah gahkhiat ding pen nam sagih a ci om. Nam sawm le nam nih a cihna om ahi ve. Hin tua teng khit teh bang om hiam cih leh a dangdangte a ci ei ve. A dangdangte pen i gahkhiat ding hak tham ven maw taw. In siapan kum khat bang i sungah hong gen kei in ah bang phawk hiam cih leh keimah a tang a lot ngah sesat lo hi mawk ka hi ding ah kong gente. In bang phawk hiam cih leh a san le bang hi a, a kang bek mah cian pian mawk ahi ve. I thei maw taw, a dang cian pha lo mawk ahi ve. In aman zong a hut liang mah hong gen ahi ve. Ahi na, hin tukum zong piakkhiatna honpi khat kigen leleu di. bangzah i ciamteh tam? Ahi zongin ah tukum pen hih biakpiakna, i biakpiakna zah tungtawnin ah Pasian in kum bei teh, ahih kei leh mai kum, kum thak teh teci patna honpi khat in ah nei ding hi hang ci ken upna nei ngiat hi ing ei. Tua hangah piakkhiatna ah thupha om hi. Ken zong ka gen ding ciang kihte simsim pian kei ve hi in. Piakkhiatna hat kisa lo lo ve kei. Amen. Ahi hang, ahi hang. Ka sum piakhiat khan khin ta kai ve ken tun. Amen. Ka sum piakhiat khan khin hi ing ei ken. Bangzah khan ci hong gen lo ding. Ei bekin thei ding maw tua. Sumpi dongte i gei-ah hong pai ding kilau pian hi. I tawmkhiat teh. Ka gei khong hong dingding dah lel ve ci i lungsimah i ci un om ai ve. Aina. Hong ensuk lailai le bang ci, kisuang pian i khiat laitak. A tung khawng nen in ah, malam khawng nen ding, a nunglam khawng na pai vilvel lecin nuam mah ding hi ven i cih hun pen om tek kha ding hi. Aina, tel hi ve en zong. Tel. Tua hi ciangah i piakkhiatna tun bel tamzaw deuh leh, aina, i gei-ah hong dingding kei leh a heh ding bang hi phial tai ve, aina, a dalgol pian tai ve. Tun a hum teutau nawn lo, nidang bel hum in ah hong pai tak ciang khesim khian hi ve. Tua hi nawn lo, tun bang dawksak nuam pian in ah maw ta, hong et lo ding mai cici phot. Tua dan dong a i kiphat ngam ding kisam ai ve. Tua hi ciangin ah i sumpi zong nungkal in ah siapa in ah pek nga pan a tungsiah nasem tekin khe ni ci ai ve. I khe diam, i khut i lap leh. Maw taw, Pasian tungah i aw khat ai cia, i kamciam sa ai cia, i khiat kei leh dente zong kikhia thei lai ding ve. Aina, pek nga i khiat kei, i lawmte leitawi phial mai ni, Pasian tu i kamciam in kheh lel ni mate. Upa Tuan Pun sim zo mahmah lel ding hi. Amen. Lungdam ei. Piakkhiatna tawh kisai. Tua hi leh ka lungsim sung tua pen ka thugen teng kilumlet mang sawm ven maw, ka kikinna tawh. Bang nuam pha deuh lai kiam cih leh tu kum a ding in ah cell group i neih pen nuam pha mahmah hi ing ei. Cell group a pai teng in ah khun lam dih vo, cell group. He, cell group, i group tek thei ni ci ei ve siapan. Aina, ko bang nih bek pha ai lian. Ciuceu, lamgam lai cia baih lo. Aina, nih bek in mawtaw khat tuak tawh. Upa Thang Boih tawh. Hin ka inn uh zong kizom napi in bangci, ka mawtaw zong phak khawm, ka pusuak uh zak zong pusuak khawm, ko gel bek lian hin kizui le hong a senpi ngel di ven in ah. Nai lang bang maw tawh upa tawh miten, upa ci, pa tawh miten. Bang hamphatna ngah ka hi uam cih leh, Lai Siangtho ko nungkal a pen guk vei sim hi ung ei. Ken guk vei sim, no bangzah vei na sim uh diam thei lo. Ko cell group a hong paite in thum vei ta sim ai ve. Mawkmawk sim lo, Zo lai tawh sim, Kawl lai tawh sim, Mang lai tawh sim. Nidangte bang lai khawng tawh ka sim lai uh tam maw? Khangto mahmah ka hi ve uh a. Amen. Hi in ah bang thu hong gen hiam cih leh, tukum pen piakkhiatna pan a thupha ngah ding bek hi lo, i kha lamah zong cell group pai tangtang lehang tampi tak Pasian thupha ngah ding hi lai ve. Amen. I sung mun pan a sermon ziau pen a taktak ka Lai Siang, den a ka Lai Siangtho sim mun pen honpi khat in thei lo ding a tun. I gengen cih thadah mete. Thei nawn lo ding. Bulletin sung om lam tun en leng pawlkhat a musan om ding ahi ve. Tua hi ciangah kikhawm in cia in mang hi zel. Hih cell group pana, cell group pana Lai Siangtho guk vei bang sim pen, kei bang guk vei bang sim kha ka hih cianga tampi tak kei le kei in hamphatna ngah ka hi ve. A pai khempeuh zong i sin takteh hamphatna ngah hi ve. Tua in ah i pawlpi khantoh kipatna, nawitui bek nene dawndawn nawn lo in ah, taksa thu, tua a nek a kipanpan ta hi ve. Kha thu ah a tak zaw, solid mete, an ham nek a kipanpan ta hi lam, tua zong i phawk ding. Mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi, bang ci a, Pasian kammal thutak tawh nungta hi a cih pen, tua lai munah bawngnawi i kimuap, naungekte i kimuapmuap hun hi nawn loin, an tak nek i kipat kum le thupha i san kum ding ahi ve tu kum pen. Amen. James Pau Pu in ah bang gen hiam cih leh, Zomite a diakin ah USA a tungten 2010 panin ah 2016 dong pen nawizu nek hun hi a, 2016 khit takteh an ham nek kipan ta uh hi ci. Pasian thu ah an ham nek kipan ta hi ci. Tun ei i pawlpi pen tun kum 13 pha khinin an ham nek a kipan toto ding ahi ve. Amen. Picing toto ding. Tua hi ciangin ah hamphatna i pawlpi ngiat in ah tu kum in ah ngah khin ding hi hang cih tua ka na phawkna hi. Kha thu ah Pasian thupha thak ngah ni, piakkhiatna ah Pasian in ah thupha hong pia thak ding hi cih tua. Tua thupha lian nam nih tawh kum a do ding hi hang, a dawn ding hi hang. Amen. Pasian tungah minphatna pia ngiat hang ei. I vekin ah khut beng ziazia ni. Piakkhiatna. Piakkhiatna ah ka piakkhiat ding ka nei hiam ci-in ah kankan leng i neih loh om sam lo hi ve. Aina, piakkhiatna bang thupi penpen hiam cih leh, bang thupi pen dih a, i neih lian pen i piak mah thupi pen ahi ve. Amen. Bang neih lian pen hiam cih leh, i hun neih lian penpen ahi ve. I neu lai pek panin ah i hun pen bangzah takin ah thupi hiam? Tua ci kha kei leng cih i laih nop hun tampi tak om hi. Pasian tungah bang pia khe ding kei hiam? Ma hun in ah ma ci kei leng, ma hun in ah na ma ci leng tun hih ci ta ding hi veng cih i vekin ah hon pia khat om a, ahi zong sum lompi tang khat tawh lei nih ciang tua i hun pen kingah nawn dek lo hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah piakkhiatna masa dingah bang thupi pen ding hiam cih leh, i hun, ka hun koi bangin ah piakhia ding kei hiam? Hun pia leng Pasian in ah hun kilawm kia dingin ah hong pia kik ding hi cih zong i muan ngam ding kitangsam ding hi. Hun bangzah Pasian a dingin ah ka khen ding hiam cih. Lai Siangtho simna ahi zong, lasakna ahi zong, aina, lasakna ahi zong, sum le paite hong denteh piakkhiatna lam, neihsa lamsa piakkhiatna hong gen ni in, tun a diakin ah hun ah thupi penpen. Mi khat in na hong sepsak, Pasian a ding na i sepsak, i hun piakte pen khat vei zong ngah kik nawn lo ding, i piakkhiatsa hi ciangin ah, laphuak siampa in bang ci a, leitung khempeuh ka pia khin zong bang ci a, tam lua ka ci nai kei ding hi ci. Tua hi ciangah i neih le lamte sanga leitung bup a nei dingin Pasian a dingin ah a pia khei leng cing ci nai lo ding ahi cia bang hi, bang hi mawk hi a. I neih, aina, ahi hangah i ngah kik ngei nawn loh ding i hun pen, tua pen tam a hawm zo zawzaw, Pasian a ding a piakhia zo zawzaw na hamphatna ngah ding hi ve. Tu dong, tu dong a kigen den mete. Bang thu om hiam cih leh, i lasak zel, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning a ci ena. Hih la pen a phuak kua hiam cih leh Fanny Crosby. Hih nu pen a neu tunga a mittaw ahi ve. Mittaw sa a suak hi lo. A mit dam lo in tua a bawl le a bawlna pana a mit nalh lo in, a mit in na sem nawn lo ahih cianga naungek kha 8 khawng a phak a, tua kipan amah khang toto, khang toto in a tawpna bang Pasian a dingin ah a piak ding bangmah om nawn lo e man. Nei, mittaw khat in nei le lam a nei dia? Nei lo. Tua hi ciang aman bang hi in, a hun khempeuh Pasian a ding a zang ahi ve nun. A sih ma deuh in ah interview kibawl in ah, nang na khangtawn in ah hih bangin ah na na sep pen mit khuavak in ah a nungta hi lecin na ut zaw hiam a cih leh, mittaw mah in ah ka nuntak pen hampha kisa zaw ing ci. Amen. A nun kei mittaw lo khat hi leng, mittaw lo khat hi leng, ka hun khempeuh Pasian a dingin ah pia thei lo ding ing. Khua mu ka hih ciangin ah ka deih zawk om ding, ka duh zawk om ding, tua lam ka lenkhiat nopna om ding ci. Duhopna zong om ding, i muhna pan ah duhopna hong pai ven, ahi na. Duhopna hong pai mawk. Tua hi ciang aman tuate mu se lo, thei se lo hi ciang, aw, Pasian a ding ka sep. A khan sungin ah la dawng bangzah phuak hiam cih leh, dawng 8000 val phuak ahi ve. Tua teng pen tu dong nungta ta, nungta ta. Tua in mihing nuntakna tampi tak a laten khelkhel lai ve. Pasian a ding a hun khempeuh a na piakna. Ei teng in ah i hun khempeuh pia gai zo peuhmah lo ve ahi na. I piak zawh tantan. I piak zawh tantan. I khenkhia ding, Lai Siangtho sim nadingin ah, nai lang ahi zong, nai khat ahi zong, nisim in ah i piak zawh kei leh zong bang ci? Kal khat ah khat vei, nih vei, mete tua dan a. I piak, i khen zawh zahzah, i khen ding. A masa in ah, a thupi penpen in ah, i hun Pasian a ding i piak ding kitangsam mahmah hi. Amen. Neihsa piakna, neihsa piakna. Neihsa piakna bang pia hiam cih leh i deih a lian penpen pia lehang, tua pen Pasian i lungdamna le Pasian zia hi ci. Pasian zia, i deih, i neih lian pen i pia ngam diam, baih lo dih ta hi ve. Ahi na, a hang a pia ngam ek om dih ciang a, bang hang a pia ngam ek om dih? Pasian in i lungtang hong lawng leh mihingten koi lai kilawng hi a? I ip kilawng ahi ve. Ahi na, Pasian in i lungtang hong lawng leh i ip kilawng in ah, bangzah kipia hi a? I neih zahzah kipia ngam ahi ve. Pasian in lungtang hong lawng ding tua kisam pek i piakkhiatna pen. Ahi na, kei zong piakkhiat hat keng ka kici hang, Pasian in hong lawng leh a vek a pia thei ka hi ve. Tua hi ciang a, i lungtang Pasian in bang ciang hong lawng ding hiam cih, a lian penpen Pasian in ah i piak ding deih hi. Aman bang hang, aman a lian penpen hong pia hi. Pasian in kua hong pia hi a? A tapa hong pia hi. A neih lian penpen hong na piakna. Hih piakkhiatna pen Pasian i a na zia, Pasian zia hi na. Pasian in bang hangin ah a tapa hong piakhia hiam? Pasian in a tapa hong piakkhiatna thu gen. Lai Siangtho lem in ah simkhawm ngeingai ni. Luka lian 4 a neu 18 pan 19. Luka lian 4 a neu 18 pan 19. I man le simkhawm ni maw? Ready? Lungdamna thu a hilh dingin Topa in kei hong seh khin ahih manin, keima sungah Topa Kha hong om hi. Salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, khua a muh kik theih nading, a kinengniamte a suaktasak ding le Topa in a mite a hotkhiat ding kum a pulak dingin kei hong sawl hi, ci-in a kigelh hi. Kua kammal hi dia le hih pen? Topa Jesu kammal hi. Topa Jesu in ah Nazareth khua ah a pai laitaka biakinn sunga Isaiah Lai Siangtho siksan a Leitungah a paina a hang a gen ahi ve. Hih leitungah hong paina pen Pasian in ah tuna teng sem dinga Topa Jesu hong pai ahi ve. Pasian in a piakhia ahi ve, a tapa piak. Topa Jesu in ah hong sepkhiat ta, dena siapan gen a, kipiakkhiatna le piakkhiatna kibang lo hi ci. Topa Jesu dinmun cianga bang, amah pen amah le amah sacrifice, kipumpiakna. Hin, ahi hanga Pasian tun i piakkhiatnate tawh, i piakkhiatnate tawh in ah bang kisemkhia ding hiam? I sep ding honpi khat om ahi ve tun hih sungah. Kuate, Topa Jesu in ah Pasian in ah a piakkhiat tak ciang a sep ding honpi khat a nei hi mawk ahi ve. Mizawngte tungah gupkhiatna, lungdamna thu a gen ding a Pasian in a tapa a piakhia hi ta hi man. Amen. Tua khit ciang bang, thongkiate in ah suahtakna a ngah theih nadinga Pasian in ah a tapa hong pia hi ve. Dena i simna bang om lai, mittawte in ah khua a muh theih nadingin ah Pasian in ah a tapa hong pia hi. Lina bang om lai, a kinengniam tua cil a thuakte, tuate a honkhia dingin ah Pasian in ah a tapa neihsun hong pia hi. A tawpna bang om, Pasian ni, hih pen i cih pen bang hiam cih leh suahtak ni, Jubilee, Pasian in ah mawh vai khempeuh bang hi a, leibat khempeuh a sian ni. Leibat khempeuh hi lo, tua bek hi lo in ah mawhna khempeuh zong a maisak ni. Leitungah mi khempeuh mawh maisak theih nadinga Pasian in a tapa hong pia. Tua pen piakkhiatna, i piakkhiatna tawh bang kisem ding hiam cih. Pasian tungah i piakkhiatna, i neihsa, i it pen, i it zaw deuh, i it loh zaw deuh, i piak khempeuh tawh tuna teng a na kisemsem ding ahi ve. Bang gen nuam ka hiam cih leh hih sungah mission le sumpi khiatna. Tua tawh themkhat gen. Sumpi ap thunget baih lo hi ei. Baih lo. Tuni U Tuan in hong ngen. Bang hanga baih lo? Sumpi ap le, sumpi le mission i nget tak cianga, mission ap i nget tak ciang bang om hiam cih leh, en pek khat khawng khia, aina, pek khat khawng khia, Pasian aw, kong piak uh sumte tawh bangci, Satan gam kituan kha men la, hi zezen ai ve. Tua banga ngen bang, i sum khiat en leng mah pek khat na hi. Ai, ci hi tawh pen kituan kham ding hiam cih khat om ai ve. I kisuangtakna. Sumpi nget pen baih lo. Tua hi cianga ahi teng pen a kawi ma bang ci a, i ot kul mawk ai ve. Ngen ngam pha lo hi ta ai ve. I piak zaw thei ve. Aina, tua hi cianga, zalai khawng pen in a gol deuh khawng pia leng bel bang, tuan gawp inla na khe ni tawh tuan cil in ci leng bel poi lo e. Tu sung teng bang kei sumpi don, thungen ni ve maw kizom nong ai ve, zani zong khangno un a, tu nung zong tua banga. Tua banga i ngen ta kisuan takna khat ngom nong ai sumpi khiat di zong maw tawh. Tua ciang i pawlpi bup bang maw tawh khat in a bang ci dia. Sumpi a bang kilaih ngekngek zel leng bel a hoih di dan ai ve. Aina, tua hi leh i sumpi zong tam dei ve. Pek khat lai khawng khe dina, dena i ci bang. Tua Satan gam tuan bek di lo. Ka sumpi uh a kizat a kizekna bang ci, ka mission sum a kizekna thupha pia in cina. A kizat nading en thei nawn lo i tak ciang pek khat i khiat pen bang ci, Pasian nungdelhsak nong uh ve. Aina Kawlgam a kizang ding, aina ma sunga Yangon a kizang ding. I mission te va paisak in i pek khat lai pen zuizui sak in Pasian in. Tua lai munah thupha na pia in ci nong en. Aina. En zui dek lo, en zui nuam lo i ta, i piaksa zui nuam lo. Ang Pasian zuisak nong i ve. Baih lo i ei tua. Sumpi don thunget zong baih lo i ei. Piakkhiatna. Tua ahih ciangin ah hih piakkhiatna i neihsa khat peuhpeuh den ah i piakna khempeuh pen koi ah kizang ding, tua a kizanna munah i piakkhiatna zong tam semsem leh bang ci a, hong pung semsem ding ahi ve, hong lian semsem ding tua. Up bel up hak pian dan ci diam, um bel um ngeingai hangin a hih ngam lo ci mai ni mete. Um ngeingai hang piakhia ngam lo cih tua. Hih nah teci panna khat hong nei ning ei. Ka neih khempeuh ka piak ngei uh khat om ahi ve, ko innkuan a ding, nidang in ah ka nu i piak. A za ngei zong om ding, ka neih khempeuh. Hih in ka innkuan uh a ka neih uh pen nidang ah ak khat, akpi khat, akpi tui lai cihte lian ei. Tua pen nei in ah bang ci, a ka khawi sim uh a pul den, pul den ahih ciang tua pen ka nu pen a lungsim a man nuam lo in ak khat a neih takteh, tua akpi tui lai ka neih lian uh takteh biakinn a pia ahi ve. Nidang zong gen ngei kha ding. Ka nu'n zong teci pang zel tua. Tua pen, tua akpi tui lai pen ko mahmah in pia in, ko mahmah in lei kik in, tua kipan a ak pen tam cih taka tam ahi kei nu ah. Amen. Ka neih khempeuh uh i mawk ahi ve tua. Ak khat ka piak uh. Tua kipan ka huang sung uh ah ak 30 val bang om den ahi ve. Ak gualno, ak lui, akpi tam lua. Kei bang thei gai pha lo. Hih nah, hih bangzah taka Pasian in ah hong pungsak, hong pungsak hiam cih leh, kei bang tua hun lai a heh penpen hi mawk ing ei. Bang hang hiam cih leh, ak zatui hong sunsak zel e ka nu'n. 30 bang in ah ak, kei kum 10 gual ka hih ciang ak buk vang pen i cia lian ahih ciang ka kitete leh kei bek mah tai zel. Lutsuk zel in ah bang. Lutsuk zel in ak teng ham in ah zatui sun zel in. Tua pen ci thak zel ahi ve, ak hi ka thei ten maw taw. I ci teng thak zia zua zel. Tua teng pen i neu lai in bel en ki-awlmawh lo. Ahi hang bang, hih ak tampi khat pan ah 30, 40 val bang ka neih den uh pen mang ngei lo hi ei, ak mang lo. Pasian in thupha hong piakte hong kepsak hi a ci ka hi ve tua. Ak gu zong pai lo, ka inn uh ah ka ak uh mang ngei lo ak gu tawh. Khualam ak gu tam mahmah hi pa. Ahi na, a gu ngei khawng i om leh lah maw taw. Hi lo, mi a hi lo, ei a zong kigu thei hi ei. Pasian in thupha hong piakte ei a zong kigu thei lo hi ve aw. Ka ak uh bang a thu dan in ah, a gu ding in ah ka kituat teh, a gei a pai leng khat ham leh a gal a khat kawkak hi leh a mak a bang ci a, kei kawk ci ei cia, hi thei lo ham ziazia cia, amau teng kihung e. Tua lian leh bang i nute na hong pai ding, ei ak bang ciang ci ding. Ei nangawn in kigu thei lo. Inn sunga, inn sunga mete, inn sung pan a a bei thei, i thupha a kisia thei ding pen Pasian in hong dalsak hi, thupha hong piak khit teh. A sunglam pan. Tua ken a sunglam pan a en i guk thei lo mah bang a, a pualam a ten zong ak gu thei tuan lo hi ve. Minam khat in hong guksak ding leh bang ci. A deng a teng mah hong ham ding mawk a, a lom a tang a om ta hi cia. Pasian in amau le amah i thuphate pen bang a hun le a hun a aman hong na khepsak hi gige. Thupha hong piak leh a sunglam pan a a siat ding pen Pasian in hong dal pah. A pualam a pan a a siasak dingte zong Pasian in hong dalsak pah hi e ci nuam ka hi ve. I thuphate a pungsak sem. Tua tun bel ak tawh i gen in khualam vai a. Ahi na, US ah i om teh thupha sang i ngei ci, thupha sang kisa ding. A diakin ah 2021 sungin ah kidong lehang, i khasum kidong ni e, i naitha. Naitha i san zah leh na sum khol zah, na sum ngah zah, naitha tam ngah penpen in kei hau pen ni ngei ci kha ding hi ve. Hi peuhmah lo. Kuate in ah Pasian thupha khol thei pen ding hiam cih leh, den a a sung le a pua pan a hong nene dingte a kidalna pen Tua tenah thupha tam ngah pen dih ve. I naitha tungah kingah lo ding, a tawm tung kingah lo ding. Ahi hang tua sung munah hong susia thei. A sung pana tun mawtaw hawl inah en sum tam ngah mahmah in i taten bang i mawtaw pen lampi ah man na paisan na khon na taisak ziau in bang a tawmna ciang en puah kha inah tua dana a sung nengneng sum paipai a pai khiakhia. Tuate pen a bei a tawm zaw ding. Sum honpi khat lut i cidam lo. Zatui leina zang. Ei i cidam hanga khualam pana sum khak kul haksatna tua teng om i ci i sum pai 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 cai. Sayen bang tam zezen in bang ci a, i bank a sum om lo, i bank a sum om lo. Tua pen a sung pana kihu lo, a pua pana Pasian inah hong huksak lo hi mawk ahi ve. A thuphate. Tua hi ciah hihte pen hong huksak Pasian inah hong huksak peuh leh khasum mete koikoi a na sem zong, yayaki a sem zong, Cola i sem zong, Amazon a i sem zong, Amerisource a i sem zong, koi lamah, koi lamah, sushi sai a i sem zong, i khasum a lut pen bangci kham dingin mi a sang tawm zaw ta mah leh ahi hanga mi sang kum beite hau zaw ding hi mawk ahi ve. Tua pen Pasian in hong hunsak teh hi pan hi ei. Pasian in tua thupha hong pia peuh leh, ai, ka khasum a tawm zong bangci hong hunsak ta ci i cil a na se lo. Zato mi pawlkhat paipai mete sum beina tam mahmah ei a pai se lo i sum zat nading. Tua pen Pasian inah hong na huh sitsetna hi. Tua hi ciangin a tawpna, ka tawpna kong challenge nop khat in Pasian inah a kisin ngam dingin mete kei a kipan a vekin a pia zo pah ni, Pasian in lawhna om kei leh pia zo, pia tuan lo ding ci a, sin pah ni ci keng. Pasian in i sin leh, i sin leh kum bei teh teci panna hong suaksak ta hen. I sin ngam zahzah kum bei teh teci pan hun om ding hi. Sum hau nuam i hih leh zong sum zong mah Pasian tungah tampi tak zong i piak ngam ding kisam hi. Pasian in hong sik ding hi cih pen um den hi a. Ahi hangin ah i sin ngam ngiat, i sinna i khat ngiat ding. Isaiah 45:3-na sungah bang ci hiam cih leh, a mialna mun simtham ah a kisel sum le hauhnate nang kong pia ding hi ci hi ve. Pasian in pen hauhna sum le pai bangteng a nei lua hi ve. Tua teng hong pia thei hi ve aman. Ahi hang bang en zong i piak masak zek kul hi ve. Aina piakkhiatna tawh tua pen sin ngam peuh leng Pasian in ei a hong pia thei ding hi. Ei tungah teci panna a lian zawzaw, a gol semsem, a tam semsem in ah 2022 bei takteh i piakkhiatna thuphate hong sangsak ta hen. Hi na, lamakaite hong pai unla, tawpna la dingin a mete dena i sak masak pen sa ni maw, worship a. Tua sa in ah tua khit teh, siapa i thupha piakna tawh tuni hunte beisak hi ni. I kamphi bek tawh hi lo ci maw. Action. Hallelujah. Kei a kipan hi. Pasian, nang ko a dingin na neih lian pen nong pia hi. Nong piak thuphate sung panin ah Topa Pasian, nang i nong kalh nang a ahi sawma khat kim takin ah hong pia zo kik ngiat in ah mimal khat ciat lungsim sungah na hong sem in. Leitungah thupha ka san nading uh, ka cidam nading uh, ka nopsak nading uh ahi hi Topa. Pa Pasian, na it na tate ading nong khapsa thupha tuamtuamte ka ngah nading un ah, Pa Pasian, a lampi ahi piakkhiatna ahi mah bangin, Pa Pasian, tu kum in ah a kisin zo ngiat dingte hong suaksak ta in. A kisin ngam ngiat dingte hong suaksak ta in. A kisin nuam ngiat dingte hong suaksak ta in. Nong khapsa lei thupha van thuphate zong mimal le innkuan pawlpi bup in ah a sangkim ciat dingin ah thupha hong pia in. Lungdam ung Topa, biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Ka maingat uh kal khat sung tawntung khualzin gamvakte, sangkahte, nasem silbawlte, inn omte ka hihna khempeuh ah ka nung ka mai ka vei ka tak uh ah Topa, bittakin hong kemin, nangma hoihnate tawh nisimin ah hong masuan tawntung ta in. Thumkhawm Pasian ahi Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.